Саха омук өркөн өйүн, талба талаанын үрдүк өрөгөйө олоҥхо. Олоҥхо аҕыс кырыылаах алмаас курдук, хайа да өттүттэн хайыһан көрдөххө, араас өҥүнэн арылыйа оонньуур улууканнаах айымньы буолар. Бу ытык айымньы өбүгэлэрбитин, төрүттэрбитин кытта быстыспат ситиммит буолар. Биллэрин курдук, 2005 сыл сэтинньи хүрбэ күнүгэр ЮНЕСКО саха норуотун эпоһын, олоҥхону, киһи аймах култууратын үйэттэн үйэҕэ бэриллэр күндү баайа диэн аан дойду шедеврдарын ахсааныгар киллэрбитэ. Онтон биһиги биир дойдулаахтарбыт өйдөрүн-санааларын холбоон, түмэн, кэхтэри билбэт уолан эрэлик Сэмэн Олесов олоҥхотун аан маҥнай хас сыллаахха туруорбуттарай? Ким ханнык олоҥхо дьоруойун уобараһын тилиннэрэн, таһаарыылаахтык оонньообута буолуой? Бу ыйытыктар хоруйдарын билэ таарыйа, билигин ол кэмнэргэ умсан, уруккуну-хойуккуну ахтан-санаан ааһыахха диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн дойдум дьоно! Эһиги бары билэргит курдук, сэтинньи 25 күнэ Олоҥхо күнүнэн биллэриллэн турар. Оттон биһиги нэһилиэкпитигэр бу Дьаҥхаадыга олоҥхону өссө 2002 сыллаахха туруорарга холоммуппут. Ол курдук биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара Россия үөрэҕириитин туйгуна Колосова Нина Федоровна көҕүлээһининэн кини этии киллэриитинэн бэйэбит олохтоох авторбыт Николай Лукич Игнатьев «Билгэ, кэхтэри билбэт, билбэтэх уолан эрэлик» диэн үс оонньуулаах олоҥхо спектаклы туруорарга быһаарыммыппыт. Манна кэхтэри билбэт уолан эрилик Орто дойду бухатыырын Николай Николаевич Холмогоровы наһаа үчүгэй сахалыы нарын-намчы куоластаах, кылыһахтаах тойуксут быһыытынан мин наһаа сөбүлүүр этим. Ол иһин кинини тута талбыппыт. Кылбааттыыр Муоһа Куо кэрэ кыыс оруолугар Березкина Людмила Евгеньевна эмиэ саҥа оскуоланы бүтэрэн баран хаҥардыы ыллаан туойан эрэр наһаа үчүгэй эмиэ кэрэ куоластаах ырыаһыт этэ. Дэли Дархан аҕа бухатыыр аҕатын оруолугар туох да мөккүөрэ суох бэйэбит эмиэ оччотооҕу кэмҥэ төһө да 70 сааһын туоллар сыанаттан түспэт ырыаһыт, тойуксут, оһуохайдьыт ытык киһибит Николай Михайлович Шарины талбыппыт. Кини кэргэнин бухатыыр ийэтин оруолун Аан Чыҥыл уобараһын Павлова Мария Афанасьевна бэйэм ийэм эмиэ наһаа наҕыл-намчы сахалыы куоластаах сахалыы наҕыл тотойуктаах ырыаһыт буолар, ол иһин кинини талбытым. Солбонуку уот диэн абааһы бухатыыра манна бу Афанасий Иннокентьевич Тарабукин үчүгэй баҕайытык бэйэтин оруолун наһаа табыллан арыйбыта. Маннаттан Сатан Уоҕай удаҕан, үрүн удаҕан оруолун Татьяна Петровна Ларионова наһаа итэҕэтиилээхтик, үчүгэй баҕайытык эмиэ оонньообута. Үчүгэй баҕайы олох үп-үрүҥ таҥастаах, үрүҥ удаҕан оруола намылыйан, наскыйан, устан киирэн оонньуура наһаа үчүгэй этэ. Парасковья Васильевна Татаринова Кыайыы диэн олох ыһыытыыр, хаһыытыыр чаҥкынас куолас, күүстээх куолас наада диэммит бу Парасковья Васильевнаны талбыппыт. Кээкистэр оруолларыгар бу музыкальнай школа фольклор кылааһыгар бэйэм үөрэтэ сылдьар оҕолорбун кытыннарбытым. Манна оонньообуттара билигин артыыс буола сылдьар дьоннорбут Верховцев Айаан, Айаан Стручков, билигин нэһилиэк баһылыга Василий Николаевич Стручков, Тарабукина Ира, Максимова Надя, Романова Лена, Макарова Лена, Максимова Настя, Кривошапкин Проня, Винокуров Миша, Макаров Павлик. Бурнашов Антон уонна сир симэҕин Айыыһыт Куо оруолун оонньообута Попова Парасковья. Кини эмиэ наһаа күүстээх үчүгэй баҕайы кылыһахтаах куоластаах этэ. Ол иһин кини кинини талан оонньоппуппут. Оттон олоҥхоҕо бу музыкальнай руководителинэн уонна үҥкүүнэн киэргэтиини туруорбута кулууп үлэһитэ хореограф Степанов Валерий Аркадьевич. Кини кыталык үҥкүүтүн уонна удаҕаттар үҥкүүлэрин туруоран олоҥхобутун наһаа үчүгэйдик киэргэппитэ. Оттон бу олоҥхо буоларын быһыытынан наһаа элбэх реквизиттэр наадалар этэ. Ол иһин бу Нина Федоровна бэйэтин Хатат түмсүүтүн уус уолаттарын дьэ ыҥыран Шергин Гаврил Михайловиһы, Соловьев Дмитрий Дмитриевиһы, Артемьев Гаврил Петровиһы уонна Испеков Дмитрий Якимовиһы ыҥыран ылан көмөлөһүннэрэн наһаа үчүгэй бутафориялары оҥотторбута уонна оттон сыанабытыгар затник оҥоһуллубута. Итинник оттон биирдиилээн оруолларынан холобур ырытан көрөр эбит буоллахха манна бу Сүрүн оруолга бу Николай наһаа үчүгэйдик табыллан олох итэҕэтиилээхтик олох оонньуу илик холобур уолга наһаа кыайа-хото үчүгэйдик оонньообута көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыта. Оттон абааһы уолугар буоллаҕына бу Афанасий Иннокентьевич суор буолан олорор этэ сыанаҕа хайа үрдүгэр олоруохтаах этэ бэйэтин сурулларынан ол иһин дьэ киниэхэ олох онон манан үрдүк хайа оҥорон баран олох онтон сар гына улахан бөҕөйү киһи көтөн түһэр этэ үчүгэй баатык тахсара күлсүү бөҕөтө буолар этэ дьон соһуйаллар мүрэллэр онтон абааһылар кээкистэр киирэннэр дьэ ыллаан туойан ыһытаан хаһытаан тахсыбыттарыгар оҕолор ытаспыттара уонна өссө маннык бу кэнники көрөн бараннар бу биир ийэ эппитэ олох оҕом куттанан бу кулууп таһыныгар чугаһаабат буолла бу дьиэҕэ абааһылар бааллар диэн куттанар диэн оннук олох оҕолор өйдөрүгэр хатанан хаалбыт. Дьэ ол абааһыбыт дойдутун оҥорорбутугар чугас эргиннээҕи сүөһү сылгы төбөтүн бөҕөнү арааһынай уҥуохтар бөҕөлөрү мунньан подвал ферма таһыттан тиийэ хомуйан оҥорбуппут үчүгэй баҕайытык кэрэх мас диэн табык охсор тирии тардан оҥорон диэн бу үчүгэй баҕайытык ол уус уолаттар баар буоланнар кыайа-хото тутаннар. Биһигиттэн бу спектакльбытын Төхтүргэ бэйэтигэр эрэ туруорбаккабыт, бэйэбит нэһилиэкпитигэр ыһыахха маннай туруорбуппут. Онно дьэ абааһы уолун үчүгэй баҕайытык Токур күөл арыытыттан онно киллэрэн эрдэ саһыаран кистээн лодканы лодка корпуһун сабан Онно тиийэн дьэ устан кэлбиттэрэ наһаа үчүгэйдик тахсыбыта олох дьоннор астыммыттара көрөөччүлэр. Онтон куорат ыһыаҕар киирэммит олох үс хонугу быһа онно хонон өрөөн сытаммыт куорат ыһыаҕар ол Сергей Зверев Кыыл Уола сүүс сааһыгар анаммыт олоҥхо ыһыаҕа буолбута, онно киллэрэн туруорбуппут. Аны медиа бары үчүгэй баҕайытык оонньооннор астынан, үөрэн-көтөн аҕай олох ырай олоҕор сылдьан таҕыстыбыт диэхтэригэр дылы үөрэн-көтөн тахсыбыттара. Куорат түһүлгэтин ыһыаҕын барытын көрөн-истэн аан маннай киирэн таҕыстахтара дии. Ол иһин олох наһаа үчүгэйдик астынан сынньанан дуоһуйан аҕан үөрэн-көтөн аҕан тахсыбыппыт. Онтон халкыы өссө бөкө ыһыаҕар бу Нина Федоровна эмиэ көҕүлээһининэн бараммыт эмиэ ыһыахха бу олоҥхобутун туруоран кэлбиппит. Ити курдук ити 2002 сыллаахха биһиэхэ нэһилиэкпитигэр бастакы итинник олоҥхо турбута. Уонуттан бу түгэнинэн туһанан мин бу Артыыстарбар, оонньообут оҕолорбор да буоллун, билигин баар дьоннорбор барыгытыгар эмиэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Өссө даҕаны кыайаргыт тухары оонньуу бу олоҥхо курдук улахан айымньыларга эмиэттэн кыттыһан оонньуу турун диэн ыҥырыахпын баҕарабын уонна бу билигин итинтэн даҕаны салҕаан диэхпин сөп ити фольклор кылааһыгар үөрэммит оҕолор үчүгэй баҕайытык бэйэлэрэ үлэһит буола сылдьар оҕолорбунан киэн туттабын уонна сүрдээҕин махтанабын. Манна бу Парасковья Васильевна кэнниттэн өссө Айталина Верховцева манна абааһы кыыһыгар оонньообута. Кини эмиэ итиннэ бастакы холонуута этэ, онтон билигин бары билэргит курдук эмиэ үчүгэй баҕайытык салҕаан бэйэтэ олоҥхо туруорааччы, оҕолору уһуйааччы киһи буола сылдьарынан эмиэ итиистэммин үөрэбин. Итинник этэн тураммын чэ барыгытыгар этэҥҥэ буолун диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Үчүгэй баҕайытык баҕар саҥа кулууптаннахпытына эмиэ хаһан эмэ көрсүөхпүт. Ыҥырдаххытына таххаммыт эмиэ тугу эмэтэ урут наһаа элбэх сыаҥкалары, пьесалары, дьиибэлэри бу Аркадий Михайлович баарыгар, Максимов Николай баарыгар наһаа да үчүгэйдик оонньуур этибит, сылдьар этибит диэн өрүү наһаа үчүгэйдик ахтабын, саныыбын. Өссө даҕаны тугу эрэ туруорбут киһи диэн баҕа санаалаахпын. Эрэли кытта Евдокия Афанасьевна Семенова. Бу тугу бастаан бу хас сыллаан билбэтим. Ону дьэ кулуупка ыҥырдылар биир күн. Аны уоллаан дьэ кулуупка тиийбиппэр арай дьон буола кэлбит. Инни Федоровна баар. Онно ким? Уу Ким Семенова Дуунньа баар. Дьэ олоҥхо туруорабыт диэтилэр. Ону буоллаҕа мин ээ ол олоҥхоҕутун мин хаһан да ыллаабатах киһибин диибин. Ону дьэ эйиэхэ эйиэхэ барсар оруоллаахпыт. Кэхтэри билбэт диэн туора туох этэй? Хаан ээ Эрэлик диэн ким Бүлүү киһитэ Игнатьев Бииргэ олоҥхото баар ону туруорабыт диэтилэр. Ону туора юбилей түбэстэ дуу Онно дьэ олох хайаан да эн буолаҕын дьэ манна эйиэхэ оруол баар диэтилэр. Онно буоллаҕына аны бухатыыры ким Хоммогуров Николай Николаевич баар уонна Ньукулааба кэлбит. Уонна ким баар? Березкина Людмила диэн Березкин Евгений кыыһа баар. Дьону дьэ арай дьэ өрүөллэри өр оҕолору үргээтилэр. Ону мин этэбин олоҥхону сатаабаппын диэн. Онно эйиэхэ олоҥхо суох, эн таах киирэн көстөн ааһааҕын диэтилэр. Оннук буолааттан боруобаланан көрөр буоллахпыт диэн дьэ. Аны дьэ киэһэ аайы мустуу буолла. Ону иһин Таккыах курдук диэтилэр. Онтон аны дьэ таҥас айдаана турда. Ону таҥаһым буолла туохтан Саха театрыттан аҕаллылар, ону дьэ кэтэрдэн көрдүлэр, иннээтилэр. Онтон дьэ хас да иһин уһуннук бэлэмнэммитэ буоламмын дьэ туруордубут. Ону кулуупка бастаан туруордулар. Ону дьон сэҥээрдэ диэн буолла. Онно туран тугун музыкатын игин ити Степанов Валерий туруорбута. Онно ол туох турбутугар иһин сүбэлээбит маннык буолуохтаах, итинник буолуохтаах диэн иһин уларытан иһин репетициябыт аайы. Онтон дьэ ыһыах буолла. Ыһыахха ону туруораҕыт диэтилэр. Ону дьэ хайдах гынабыт диэн буолла. Ону буолла дьэ аны тыы буолуулар, ону дьэ Токур күөлтэн биир ыһыахтыы сиргэ дьэ тыыланан таймаланан таххаммыт дьэ эмиэ туруордубут. Онно ол бухатыырбынаан охсуһа сылдьабын аны киһибин ол туохпунан бля туох этэй бөлчүөх киллэрдик туох. Онон киһибит таарыйам иһэбин киһим айыкка диир. Тотон оҕордук ааста онтон аны Куорат ыһыаҕар киирээт диэтилэр. Эмиэ репетициянан эмиэ олох Кулууп курдук буотах аһаҕас сир буолла. Эмиэ дьэ кыратык онон-манан уларытан куоракка киирдибит. Онно ити үс хатын хаҥа оҥоһулла сылдьар. Дьэ онно киирэммит балааккалаах эннээх киирэммит икки хоннубут онно. Онно дьэ түүн дьэ тыас-уус буҕа би оройуоннар бары киирбиттэр быһыылаах. Онно дьэ тус туһунан түһүлгэ биэрэн ону оҥороллор. Түүнү быһа дьэ үлэ-хамнас бөҕө, устуруус тыаһа диэн, дружба тыаһа диэн киһи бөҕө. Онно ол аны утуйбатыбыт олох түүн илэ сырыттыбыт онтон сарсыарда аа Ньукулаабы Ньукулаа баарына ээ Ньукулаата баран оһуохайдыахайым дии диэммит ол түспүт сирбит таһыгар оһуохайдаатыбыт. Онтон аны Сунтаардар, Бүлүүлэр Ньурбалаар кэлэн дьэ улахан оһуохай буолла. Ону икки хоммуппут. Ол хономмут ону эмиэ ону туох олоҥхо тугу түһүлгэтэ диэн оҥорбуттар онно тиийэммит эмиэ да көрдөрдүбүт. Онон бии туохха үс хатын ыһыаҕын бастакы ыһыаҕын аһалгыытар онно сылдьан туран. Саха олоҥхото модун бухатыыр курдук күрүлүүр күүһүнэн, балкырдаах байҕал курдук баламат ис хоһоонунан, аан айылҕа курдук сиэдэрэй кэрэ тылынан-өһүнэн тулуктаһан, былыргы дьыллар былдьаһыктаах мындааларын, урукку дьыллар охсуһуулаах уорҕаларын уҥуордаан, аан дойду бастыҥ айымньыларын кэккэтигэр киирсэр кэмигэр тиийэн кэллэҕэ. Ол курдук, биһиги биир дойдулаахтарбыт бастыҥ олоҥхоҕо холонууларын, үрдүк таһымҥа тахсар чиэстэрин туһунан бары иһиттэхпит, сэргээтэхпит буоллун. Биһиги биир дойдулаахтарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьоллоох, доруобай буолун. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри.